Ke do 114, Suratu Tawba ga he, a su gilli ta ke ya yi. Xa ken ma bismillahir rahmanir rahim 114 mankandi. O da ken ŋaran palasan dagari Suratu Namli noxondi, Annabi Suleyman le taranga. Na o joppete Alla toxon ŋa, na duxali ayi, na tangaye ndo demande muray. Alla kebe gani al ma'budu bil haqqi. Haqqi ŋa bane a da batiyeni. An ga da tanambatu bane an ga kara kamma, an ta kembono. Alla kebe gani Ar-Rahman, Alla kebe gani Ar-Rahim. Na. Amin. Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika. Tampille ke do soron kabi mu arini kundo. Alla da hurufunu illi wutuni warayre. Al-ha'u, a do mimu. Mim, ken na gelli kamariya. Alla da kamariya nu harfu mutuni tukayre. Al-ha'u wal mim, i su ra gelli kamariya ɲa. Xadi do yere ke sora i me ŋa mani da, seren ta. Alla ma giya annabi ɲimmen da sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ma ko sere da, ken bire, sere to xunta ken. Ke to xunjelle kata Alla. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. Kitabe ŋo yan xana. Tanzilu. Kitabe ŋo yan xana nangiri Alla yi. Anta yan xana nangiri no kude shaytane bange hede. Anta gilli tage ho bange de. Tanzilul kitabi, kitabe ɲanxande. A yan xana nangiri minna, Alla bange, Alla kebe gani Al-Aziz, Zul Izza, yani al-Quwa, sembe xoore ndo ni inden kama, Alla, do doron taxo xoore. Al-Alim. Alla kebe gani tuwanan xoore ŋa xoore, Al-Alim ala wajhi al-fa'il. غافر الذنب. A ken Alla, a ina ya maxan kutunu de. Qur'ana ke yan xana ngiri Alla bange ŋa, kan Alla, Alla kebe lahul izzatu, Al-Aziz. Maxan kutu fillandi ya da riti, Al-Alim, Alla kebe gani tuwanan xoore. A te ŋa ma ken famu, Alla kebe, غافر الذنب, junubun xafarindana, junubun go humo humo. Kome, ille katta Alla yan na ɲaga, a da ko hadis qudusi ŋa, kome be di ke Alla gana gemu qiyaman kota. An junubun na kamu ke do ɲiɲen na xampaka. Hilla kappe maxa kara. Hilla kappe ke ani golle ŋa de, ken ni musiba ɲa de. Ate hilla kappe gantani. Nani an ɲa Alla batta, silame ɲana ŋa, an junubun xoni gabo. Xa mushrika xuntani de. Hilla kappe gantani kamanenti, i na ŋe mundi tame yampaye. I na ŋe mundi tame junubu xafariye. غافر الذنب, junubun xafarindana. وقابل التوب. A na xatandi ni tubu lagandana, Alla kebe ga tubu lagana, يقبل التوبة عن عبده ما لم يغرغر. Kome an mari xaran xatonŋa, kallen man campa. Yonki maran xannen, an ga na sagi Alla wanca ge lagana. Alla sireni koyi, a hinnantenni. Na. شديد العقاب. Ken na maxa sire marasa de. Ha, إن الله غفور رحيم. Alla wa yanfana. Ayi de, Alla tunka be gani. شديد العقاب. A yangan xatan xotenni de. Siwudo xotu. Do xore. Kungo hobe di kellan Alla yangan xatan muɲini. Alla yangan xatan xotenni kutananda de. Sere maxa sako na Alla kuta. Ti wari Ghafuru Rahim. A ga nan kita. Yangan xata ɲaga wajaban kamma. Alla yangan xatan burendi. شديد العقاب. A yangan xatan xotenni de. ذي طول. Se gumen na ya. Tawlu se. Sendo katuda. Sendo katuda ngume koni Alla subhana. Senta komeda. Katuda ndandangani. Ani ذي طول. Se gumen na ya. Hoho wa sen. A senga hoho di. Nta kontono hoy. لا إله إلا هو. Diga men cuna do ke ayi de, to mu bati kamanen tano haya ga hede. Bati e seda gollen tanya na hoda Alla ga hede. An ga na ɲa hoda Alla he. Anda golle ngorindi, gori an i daga ranga de, anda bati ngorindi daga ranga. An go gili illa kapanai. Tubu ngamur na hoda nga kalla. An go kala bane an kume. إليه المصير. Lagarin xana katta yayi. An ga xuxe na luti, nan daga jungo suyi, illa garna Alla jonya di koyi, gelli ga duna di nan ɲete nan daga an kina yayi. An kara bane a su baranga. An kara bane a su baranga. An do ho ga mari ke duna rire. An ɲonkin bogu bari da su bosanga. Allahu akbar. An do ho ga mari ke duna rire. An kaga bakam ma no an do ho mari. Ngo bakam ma no gonde hari to gondanga. Toxontanga, jammuntanga. Sere an jareta. Ina ma toxon ko da sare leɲigo. Walli ina paba toxon ko aya kan jare leɲigo, leɲagare. A ɲame? An ga na kara ɲonki nga bugu bane hure. Na ɲame. Kube nu gara nga njare halle. Iri ɲuku ɲuku ni ranga ere. Toxo do jammu do hobe ga da mara. Jammu ke do toxo nga nka hinan jati nga do hobe mara nga ke ta duna di. A ɲame. An kara bane a su bosanga. Huren ke ɲene kallere, huren ŋa xariba, huren a ɲa kam moxo, toxon daga, jammun daga, galonun daga, fo an ga ra kita duna de ra daga. Wara ndi mari. Himbe nu go tellantun ci ga da samba ŋutu, faren ti siko daga daga. An po here. Bane an xalle ni gaɲi. Na buren ŋo gilli dan batey. I na ke ɲa xaburanŋe, i na ti hadamarenme. O ku danda mere duna di yere, o ku xembere. Na buren duna sage. Allahu akbar. Hadamarenmu benu ga ra gantun ci xaburanŋa, kame wujine hadamarenme nte wa an badenŋa. I ga na ti hadamarenme, o ku danda me wari yere de. An ga bakam ma noxo, an ga bakam ma noxo, ne do an ga mere duna di yere, o xa xembere. I na dore ɲanxandan kamma. A gollu na ti kama kana xetta. An gollu mbane ɲanxana dan xaburan. Do xaburan ta kan joppa gollu ɲanxa. Yatba'ul mayyita salasa. Wa batini do yatba'ul mayyita salasu. Hiru sikki bane an daga dan. Yarji'u isnani wa yabqa wahid. Am kure ɲille ne. Hadamarenmu ku sagene. Kunna maxandi nan bonondi de, sere su maxandi nan bonondi do soro ku batte. I kan bena xabura la xeyi. An kiteye ke be ga maxa duna di yere na bure do soxo do fakka do daraja. A xa kan bena xabura la xeyi. An piɲa ŋunton bane ɲanxana dan. Lemmenta yanxana danga, saranta yanxana danga, xana suntanga ga kayinanga xaburandi. Kebe ga yanxana kayinanga xaburandi duna onti. An ga gollu be non tamana diya. Eywa, i ga mbulunu i nda ngollun xatu de, gollu ɲanxa. Siranji walla. Allah subhanahu wa ta'ala da golli sire ɲamunu a bane. لا ينفع أهل القبور إلا أعمال البرور. إلا أعمال البرور. Xabura gumu. Ho ho nta na haroni a xabura no kudi ma lamba ten golle. Gollu be gadi ɲalla. Kumbane a wa na haroni a xabura ni. من بطأ به عمله لم يسرعه نسبه. Rabe gollu gana problème kiyanga. Dambera ntam ma wasana rantan na hala. Na. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا. Allahu akbar. Ho ho nta kutandini Alla ayanun di ganta sere be wa kahirawo. Wala gellum benni de. Ho ho ga Alla ayen kutana kahiri ɲana. Sere su ga Alla ayen kutana kafiri ɲana. Kafiri. Alla hana ke ɲa ko de. Sere nta kutandini Alla mpindi kafiri ga he. An kutandi Alla yimme jatindi o. Alla wano antano. Alla maxan kutono andi kutawo. Anda Alla kutande ɲa Alla yimme di ba. Walla Alla ayano Qur'ana ŋa, an ga ra Qur'ana su tongunde, an ga bara Qur'ana ŋa ya bane. Bal, Qur'ana jubula bane. Ay, Qur'ana kalima bane. An ga ma dungay. Qur'ana sharia bane, an ga ma dungay. Kayri ɲana. Saxu ke ɲa yi hana, an na Alla mbatte ŋa, an ga na saxu ke ŋa birade. Ho ho ntaxa Qur'ana, an ga ma saxay. Alla digan xannen co an caxay, an na rabatu. Ke ɲa la batte nta ho serran. Sere ho ho nta Alla mpinken kutana, na kutande ɲa Alla ayano kuno xonde Qur'ana ŋa ye ngari ho be i na ko, na haramu an ken ti honday. A ga da ho be wajibindi an ti wajibi he. A ga kiti mo ho be an ti kempe, soron kite ŋa no. Ho ho nta ke kutana al kahiri ɲa ga he. Sere su ga da dabari kahiri ɲana. Kudo an nan maxa kara kahira wonda an tubiniya. Ku kawini min nawaqid al-Islam. An cila min man bayi, an cila ma gumbona dalla. Ko riya moxo ne wa maxa. An ci kuntenga moxo yogoy. An bartintenga hi yogoy. Alla ga da sabatin. Kafiri ɲana. Tanga Alla ba dawron no fiye. Ho ho nta Alla hin kutana kafiri ŋa ye. إلا الذين كفروا. Masoro be ga kayira xuti Alla. Kun Alla kite manime, manime sagandi. Qur'ana ŋa yen xara i haji sunta. I ga ti o kum soninkan batundi, i ga ti o de ma ɲana kam moxo. Kaga tuwano xa ganta me hamuno kuwa batu ɲamana de. O de ma ɲana kam moxo. A la ra gumen, a o de ma ɲana kunda wa ɲame. Qur'ana tete. Hadisi gumo xara tete. Fiqhi gumo xara tete. A ɲame, Alla xalle jage. O de ma ɲana kunduwa, xirisun de ma ɲana kunduwa. Wa ɲaman kay, o ga de ma ɲana, o xanta ɲana kundunga ta. A ɲame. Alla xalle ŋa xara sagandi. Ko ho nta Alla xallen cagandini nan bara i ganta kafiri. Ho ga da sagandi kafiri ana. Ho go bara i nan kutanda di kafiri ana. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا. Honda kutande ɲana Alla ya ruku bena gadi yankandi, ni dina ŋere gile tay na kiti tay na wajabindi tay na sabatindi tiya. Serendar ni kundi gan kannu sogi na ɲandu ngante ŋalle kafiri ɲana. Anta golle tara ɲana Alla gara gananda. Mangana saxu kenga. ولا يغررك تقلبهم في البلاد. I illan kupaye ke maxa marsa de bundi de, kamanen payo sede islaminun da, a da khitabun tegendi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sendo katu dangi da, kahirno, dunangumu. I bara dina. Islaminu kuna ko sa yille jarabini. Ti kahirno ko talla da duna kiniya. Inti Alla yimme da kiniya ko, a ti xima anta duna i ga ra kiniya. Na hanni mana hawo ho kiniya. Xa yaxin na maxa bugu de. Fare alayhi salatu wassalam, a ti, "لو كان الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء." Duna ximanda titiri. An ga na ro balansen kara banen di. Na sirimen kampa banen kutu na ro balansen kara banen di. A ra ga na sirimen kampen jitana. Kahirin ta ho kita di. I na to kinni dina ko Islam. I ga da kini kahirinu ŋa. Donc, duna yimme di xeeri ke su. An ga na do sirimi kampe ŋa ra balansen di. Tawhidin sirimi kampe. An ta jitana. Allah subhanahu wa ta'ala, a ti annabi ɲimme nda ɲaxen na maxa bogu di daga na liye gere. A ganta gana yanqana avion ŋa, wa avion ŋa. Da jamane daga yen ta xotona maxa. Kahirun ni kay gelli daru, ɲogomon cette ndo turun cette. Iya ɲi wa siyen ne ni ya maxa, farundo baxallu. Miskine ŋa na giri, a ra ga hudi be wutu a ganta xugana. Kahina hutu jurondo a jiji mallunga. A na kuɲa saxi tegen. An dina ŋa maxa ba, yogo. An ɲaxen maxa bogunu hubinu ga jogomun kamma. I di li kundi kore i ga bejere lono du kamma. Ken ko tani ken. Ŋa a lenki xa, kebe tanga avion ŋa. Gana yanqa ira, wada gana yanqa Dubai, wada gana yanqa Saudiya, wada gana yanqa Hong Kong. Dina wa maxa ba, an ɲaxen maxa bogu da yi de. Ayi, a ti daga nan cage ke debundi, daga na liye, jamanu do jamanu naxa. Duna wu ŋinte ŋa maxa, passeport international. Noxunta kaɲa. A ga giriti noxu sey wa killen kinnay. Dina ganta maxa, ta ɲaxen maxa bogu de. A ɲaxen bakati dina gumeɲa. لا يغرك تقلبهم في البلاد. I daga nan taga yeke circulation ne ni maxa. An dina gumum ma, a ɲaxen maxa bogu de duna gume. Allah na kiya ko annabi ɲimen da. كذبت قبلهم قوم نوح. No soro i garandi kun andan ko soro billa gari. والأحزاب. Kahirin jama xoro nga ben dangi kun dangi falle. وهمت كل أمة برسولهم. Jama su hammin ta ko, immato su hammin ta ko di fare nga koy annabi. Hada gairi di wara de إنك لمن المرسلين. Makkan ko hammi ti annabi na falanga be gabe gabe ɲangai. Ay mina bagi falan ko ko no khalas. A ti rasulu dangane, a yide an bane here. O ga na fare su yi ti a soron fammi day kundo a koy, ganka moxo be ɲaanay. ليأخذوا. Kudi na raga yi ni sogo ɲaŋay. وجادلوا بالباطل. I da kutande ɲa ti gare ɲa, gare ɲa hayi maxa de. ليدحضوا به الحق. Kudi na tonŋu ke yanqandi tay dahar, na ho ŋa ra boto kandi na ra kenta ke soninko ŋa tini, kumme so na ke diga me bulani. Ke an koni annabi ɲimmunda, ba Allah hay ke ɲa kono faren da sallallahu alaihi wasallam, wori gara gamba tu burenŋa, wona sidi, an karan dulle do daxunŋa, ayi xorna xata, ayi wona karita, sinna ɲame. I ga réunion ani ta, inda me ɲi réunion suyi. I na sanki do pala be gana bugu kenta gemme, inta gaɲane. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala koyni annabi ɲemme ŋa di matono. Ken na maxa n joti annabi faru do annabi ɲimmu benu ga dangi. I su soron pammi ti a kundu a ha. Kudo i na kite kiten di raga ni sogo ɲaŋa i xirantay. I hammi i na araga walli i na kari i ni sogo ɲaŋa. Be su hammi ti annabi ɲimme ma kundu a. فأخذتهم. Kamanen ti hilla garunda surata. فكيف كان عقاب. Ɲangan kata ɲa kam moxo, Allah subhanahu wa ta'ala ti ke Allah, komo benu ga yara nan bara. Hilla garu i ga di ɲangan kata moxo be. Xisanun pa yanni terinka. Hilla garu kam moxo. حقت كلمة ربك. Kundo ɲana an kaman ce xannen ga wajabi. الذين كفروا. Soron kamma ku benu ga kafiran na. أنهم أصحاب النار. Nanti kunni bendun kunya. Kafirin ke kebe wajabinte ga an ga kara kafira kunya kamma. Jahannaba nan kan. Allah ti kiya wajabinte ni ke Allah bangade. Be ga bire kahiri nan kara kahiri. Kallen ken ko di ga dangu kahira kunya di bane. Anta kembo nan kume. Anni jahannaba takke. الذين يحملون العرش. Allah subhanahu wa ta'ala ti komo ku benu ken ni malakiya dunga. Ku benu ga lare su. ومن حوله. Ado benu ga yorini lare si tettenga i ga lare si yorini na fana. يسبحون بحمد ربهم. Allahu akbar. Gella ga do batiye, batiye ga na ga komo batiye ga na i ga hona hanalle. Ku benu ga lare su tubane. Ado ku benu ga yori di lare siya. Ku na subhanallahi jakkono wurondo kiye. Ke ɲi watene Allah da batiye. Ne batiye ndo sornallahi, komo batiye, andare bare sornallahi. Xati ku benu ga ni malakiyan xantono. Sage ho gan kawa kawana, i sigiranna. An cembenga. An dinko enda, an gilo enda, an xanto enda, an dalle. Ya inga ke, anyo, ke ɲi xawa na malakiya dunya da. Lare si, qima be ga lare siya. Ke malakiya do be ga ra kingu. Kumba i palasi xore be Allah maxa. Ya i komo sirin palasi ɲa Allah maxa. Ka kawanun ta kuntani de, deron ta kuntani de. Allah di jakki. I gollini te Allah ɲamaru ɲa yi. Hari ke su kamma i na xunten ŋa du i mi da Alla haqqen kini mi ma kini. I wa Alla senondini, i wa tigana. ويؤمنون به. I wa togondini ti Alla, i sikka ti. ويستغفرون للذين آمنوا. O ti malakiya do i lemanu ni batte ɲa di. Malakiya lemanu, a ni batte ɲa di. Fofo nta bakka yi. A nta na xasini. Malakiya lemanu nta segene, a nta yanqana. Alla gi kulli tawhidin ni moxo ɲa. Annabi ɲimmun do xey faru. Kulli manun segene a kota su. An ga na wari xisa garanton do, siralen xisa nun do, na i ga i mu an kutu burun dambindini katta annabi ɲimmun ŋa. Sere be ga ma yagu Alla, ke ŋa yaguna Alla annabi ɲimmun da farun ŋa ba. Xisa nun ŋa no, xa ga na wari kitabu ko di, kunni garo ɲa. A su xisa garante. Xarlemo benu ga na ku ŋari ga nti tu, i di na kusa toxo kusuno. Kunni garo ɲa yi. I ga ma xan kutu burun dambindini sawa annabi ɲimmun ŋa. Tuɲamunde, sere kalle, jeniye. Wa ke su toxon ta xa annabi ɲimmu kuy. Bal, i na wara annabi ɲimmu ɲogono xisandi, ta imanun ga dugutay. Annabi ɲimme imanun na dugutay. Subhanallah. Annabi ɲimme maraye nan dugutay. Annabi ɲimma xun nan bono. Annabi ɲimma xun na ɲa sahaye ndo doroma ŋa ga kitte ga. Sahayi sahano ndo doroma sahano ŋa ku xisano de kini kudo. Xanan caxi kun doroma no ndi sahu ŋa i wa garana. Xaramoxonu be ni ga da xare kitabun di kafir nu ɲani. Sere ta ku caxa annabi ɲimme. Tonŋe. Sere be ga na saxu kunŋa. An bure ɲan kiɲana Alla yi de. Kahirunu ɲanda xisa buru londi silamaxun di. Annabi ɲimmi ɲimanun seti a kota su. I limanun da yaxa. Kota sa jidini. Yazid wala yanqus. O ku hadamarenmu kutu silami ɲaganaŋa. An limanun ŋa yazid wa yanqus. Ho wa kahine ho wa bakka. Alla mbatte ga na maxa kurasi ŋa bira bana sadu. An ga na junubu ɲangu ɲana yanqa, annabi da ko. An ga na Alla kute ɲata tabani to binne ŋor nan condo megey. A ga da loxu nebe hinandi a ra ke limanun bagay. Allah subhanahu wa ta'ala hay malakiyanu ɲa maxan kutunu da. Malakiyanu benu xantongani, i go lare sin tuwagi maxa. A do malakiyanu benu ga i na lare si yori. Lare si, a ga na maxan kuto mugu danti, an ga na kanpato kudo ɲanpato ɲeri wutu. Ni hitta kursidi. Awa ko an ga ra doro mambagan kitten ŋa gunnen di na hitta. Gunnen ŋa haratu tanda ho wari. An ga na kursi xa wutu na hitta la arsu noxon di. Awa an ga ra doro man seni gunnen di. Ken ga malakiyanu be maxa, an ga dus, Alla da sigira xore kini kuma koy. Na semberi ni, na fankari ni, na timmanta xuri. A, humbenu ga ken ɲa lare si yori ni xa. I kun gollen ne na ken lare si munumunu. Ko ku ga li Kaaba tawafu no moxon be. Xa ku kundu, yusabbihuna, i wa Alla senondini, i wa tigana, wa yu'minuna bihi. Hada bari min nan tari daga nan darni. An ga ro malakiya ɲaxen di, awa ko hari sey mun jangara yaxen. Nda hari yaxen tiri xen. Kundu ŋa nte ŋa Alla da, i togondi nte ŋa tay. I wa batta. A ga di wara kebe i nta hari dille. I wa senondini, i wa tigana, i wa kannay. Yalla ga do Alla da kome baane a murana toxi, komon xollen di ke Alla da. Malakiyanu ŋa maxa koy, komo siren gabe ŋa maxa koy. Ay, koma xo ke ni an ga na sigi komon cikira ŋa na da, a na han kita. I be ga na bara, a na yanga xatan kita. A toranta kiɲana Alla, a na hanta kiɲana. Na. ويستغفرون للذين آمنوا. Malakiyanu ku maxan kutu si naxatandi ɲa hay. Ku malakiyanu be ga lare su. Kima ŋa mumini ŋa ko. Lare si ga malakiyanu be maxa. A do malakiyanu be nu ga lare si yo, i soxunte ŋa Alla. I togondi. Xadi i wa Alla senondini, i wa tigana. Ken baane he. I wa yille na Alla ɲaagana ta ɲanpa mumininu maxa. Muminin pi xoten na Alla maxa de. A xoteni malakiyanu maxa de. Alla fare, a hadis sahih ŋa nanti, Allahu subhanahu wa ta'ala, a dina ɲan xota maxa hohoy. Alla dina. Ken ɲan xota da hohoy. An xota maxa annabi ɲimmu ŋa, an xota maxa xey faru ŋa, an xota maxa mumininu. Na, muminin kalla dina ɲa de, an ken nan kara dina nan bange. Annabi ɲimmen nan kara, mais dina il faut an bange. Xey fare i nan xata i na moxo dambi su dabari. Alla dina ɲan xota maxa ken ŋa. Mais dinan dangiyen palle, annabi ɲimmun dangiyen palle, xey farun dangiyen palle, ɲiɲe ke yaxen kamma. Alla mumine ɲan xota maxa. Duna yimme giri, la zawalu dunya. Na duna girindi na kara sogonu baane noxondi. Ken nan xoto Alla maxa na mumini baane ɲonkin bagandi. Muminin ximan xoren ni Alla maxa. Ma ɲimme ga nan du jasandi. Ida malakiyanu ku benu ga lare su tiga yorini. A wakka hine i nda Alla senondi i nda tiga. I na illa ɲaagana ta ɲanpa mumininu maxa. Muminun ga kuto benu dabarini munguye kamma, hetexe kamma, xata kamma, yonkin gi jarabini ni wara kuto benu. Seytane gi jarabini ni wara junubu jangu benu. Duna ga du yambani maxa ti yaxarin xasa pato do lemina ɲaxu, a gi i karabana ni wara junubu ɲangu benu. Malakiyanu ŋa ku xalayi, wori yan jahandini. Yana do adamare mun batte wakka mane ɲagana. Allah nga ɲampa mu'mininu maxa. Allahu akbar. ربنا وسعت كل شيء رحمة. I na ti o kama, an pinnaye ɲa ɲuro wanta woyi. وعلما. A dan tuwaxu. Awreni, wa yi mu yambaye ɲa, muriye ɲana mumeno kubenu da. An ɲani tunan xoto kuyi. Wara an tuwaxu ke a ɲuro wanta hohoyi. Ewa an ke ŋalla hinnantaxun xa an gaba a ya ɲuro wanta hoho dambe. فاغفر للذين تابوا. Ta ɲampa yiro wante ke. A da an ke ŋalla tuwaxu yiro wante ke. O wa ɲagana an na ɲampa sere su da ga sage. Kome su ga ji ga da an kuta. A ga sage do halle. Mumina ku ɲanda mare Allah. O wa ɲagana an na ɲampi baga. واتبعوا سبيلك. Ha, i da sardin ko de. Tu bane ta ko sor. Ntubi yori ken an da wara. An da golli bure ke be an ga ɲa de an da wara. An taxa sagene kattayi, an dimi an ga da ɲa tubun ca. A han kontine Allah batte ŋa. An toron ŋini. واتبعوا سبيلك. I bati dan killen. An ɲi sere kalli. An tu i baka sere kallen. Yabo? A tubun ca. Mais an biren kutendi an telengo killen ŋa. An da silama ko killen ŋa. Humbenu i ga tubi sage kattanke ŋallay. I biren kutendi واتبعوا, i tokki an kille ŋeyde. I ma tokki kille tare. An ga na tubi bakka hiburu ɲangendi, nan ɲimmen ta o kille tana Allah killen be. Tubu ma o siranga, bogu Allah kuteni lo Allah kute. Bogu mus hilla kapeni daga ro biniya. Bogu dolo minnendi tubi bakkani daga ro juye. Yeni tubi bakkani. Daga ro iriba yigeni. Adamani soro. I na do serebenu ga tubi, mana ke nun dino, o na do serebenu ga tubi na hiburen toxono. I sukke danke ŋalla. An ga ra kille be koyi ray. Do ke kille. عذاب الجحيم. O wa ɲagana na jahima yi kisi, jahima yangan xatan, وقهم, i kisi jahannama yangan xatan. ربنا وأدخلهم جنات عدن. I na ti o kama an ga ndi ro ndi badanta xe ŋari jannan kandi, جنة الإقامة. التي وعدتهم. Kebe an ga ra ɲi na ŋuti da. ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. I na ti i bananu hede o kama, mumunu kubeno wa ga tanna ɲampi maxa ke maxan kutoyi. A do hobenu ga siroyi fabanuni. An da wari, ومن صلح. Haba bononte be ga no duwa wundanne. Wari an ta telle malakiyanu ko gan duwa, haba bononton da, wari habanu benu go kara. I ga yangan xatani. Gella gana ni ga siwani de, i bire mumina ko kamma, nan kara mumina ko kamma. Ha junubu wiya. Aha. Junubu no wiya i di ga kara. Gelli ga ku ɲangan xatandi habanu. An na ɲampi maxa. I re moxanu benu gorini halle. Ku xa ga na dina ŋutu na limani gan ka ŋutu na mbira kamma nan kara kamma o kamma. Kiro junubunu benu gona kara. An na ɲampi maxa. ومن صلح من آبائهم. Wara an ga na i duwa ŋa sere hurenda, Qur'an nan da makara illa kappe kam. Aga Qur'an da den sere su kara kahiri ni. A haramunte ɲa nan duwa da. A haramunte ɲa nan duwa. O ku kan na me ay. O nta kan lay. O kan lay de dan kanu soro ŋa ni. An ga seren kafira kuntu. Ku de buri nan tanta sallini. Ana, an na sino ntammi tampille sine ɲa birana. O ku de buri 30 sine, 40 sine. Bali hobe ganga bakenga. Ti bara sallini serenga ta an kahiri ɲene, an ta wala. Kahirin kana de bundi a gabe. Sallan bali mi witu. Kinda kara amare munna soro kille. Hari be gana tirindinde, a ɲi sallini, a ɲi sallini. Ken bane yere, an ke ŋa ma dagi seren banendi. Awa ɲame. An ke ɲaŋi ra xonne. Xa sere ɲi birene, xa da xoni, xa bara kandana, xa bara xilli, xa bara wajunu, xa bara xurandina dangani, nanti kahiri ɲana an da kara. O nta salli danŋa, o nta sere su xilli katanŋa. O murton, an kinne murtonŋa, i ndaga ku xore soxo nangara. Taxa ma hatandi xa sere mbiranten da maga kara. An da kara, a ga na korosindi xa, a fulana mara ga farende. I ku ani maxa sere bure ɲayi. Xa hatanda biranten da. A harami sere su ga nta sallini. An nan daga barendi, jellanga. Sere benu ga nta su hontiya. An go sere su du mushriku ɲayi. Sere su ga ni hilla kapana ɲayi, an ga. A harami an nan daga fiɲandi danga. Allah da mu faren xiriti toxo ɲayi. Na mu'minin xiriti toxo ŋa. ما كان للنبي. An ta ɲaana annabi da lew. A baane ba, لا، ولا للذين آمنوا. Hunbenu ga tonŋundi ti Allah, mu'minin ɲa ga ran. Kahini xa annabi ɲimmen ŋa. An ta daga ni da أن يستغفروا للمشركين. Ni ke Allah ɲa ga ti ɲanpa hilla kapana maxa. Kon palle a ga bangi dangani nanti hilla kapana ku من أصحاب الجحيم. A ga kara baane a xurana nan jahima dugge ɲa. Kahirin ga kara be anta hunde anta. Hari melikenu hilli ga, a ra do yonki nga ma illa Allah, na la ilaha illallah, ko na tuubi. Mais a yonkin bogu, killa kappu be nu ga maxa a mi wara. Killa kappin killu be ga maxa a mi wara. Kahira ku be ga maxa a ma wara. A xurana jahannaba dunke ɲa. Kamanen ta anta selle sere su di ɲaga. Xa kumbenu ha ɲaga na hana na yanki na kasanka na jallai. Xa kuɲani Allah kuta ma hana. Xa da Allah sobe, xa da Qur'anan cobe. Donc, Allah en di sere bure di be, kamane ma ri man. Xa kun qabila sere ɲani, xa kun karanke ɲani. Xa kun qabila sere nta ɲana sere bure. Xa kun jammun sere nta ɲana Allah da komo bure. Hara ganta sallini, komo bure he Allah wona yankiniya, wona kasankana, wo sallina ye, wona kiɲandiniya. O ku deben dun kenta ɲana sere bure. Ga mo gine nan to ku debe sere kara i daga hitta, i ma sallai. Ken no ku deben to mbono ɲo, ku deben tan sere nta ɲana kahiriya. Walla ta kene buru de. Sallan balinu ani yankini kasankana challe. Na soron kri katiya. Kafirnu, hilla kappano, munon kuyano. Humbenu go munonun kunu. Humbenu yimmenu jatingani mushriku yimmenu ni taxutu nunya, sorongi bata. Debe ke ina lo tammen co men, ante le mani muru gamba de. Mon tele be bade, anda gana mani muru. Xadu gatana. Fa inda na ga karanke tele mani muru ken ki jandire itan daga siga kamanan jalli. Allah da hobe harama ma. Serebe karama hayinde na. Kafiri. Anta tele nda nan jalle. Anta daga nan daga bade. A soro an ga tele duwa soro nda. A ga soro kubenu gani islami an ga duwa ngunda. Na, me gure ke yimme. An ga duwa ngunda. Anta tele siga kamma tango salline. Anta ra bulundi ray. Allah an kabay. Adi annabi ɲimme ŋutu ti toxo ɲeyi na sere su ga sawa Allah pinga na ga tokkay. Nanti ho ga kara kundunga i ke Allah na an degere jahannama i da kona kada a golle nga xa yimme de i ke Allah ga dina degere jahannama min ashabin nar. Kawai le ne sike ken kamani ke Allah kanjo i da ga kabay. Yo, malakiya nu yere anda wari ga duwa. Ya ga da ke ga kenya ga ken ka tu yere. Wa man salaha, i ma ti wa abaihim de. I menunu mu'minunu ɲa. O ay duwa nga mu'minunu ɲa do kama. Anna ka fari ɲa ngida. Wori ko ko ni mu'minunu ɲa. Ada ga ndenga indi wa indu kunda. Ina Allah ɲa gara ka fari ɲa. Ka mu'minunu ku daraja nda o kama. Hari fabanu benu go dangi mu'mina kunga makinya kulle mu'mina kunga. Naam, da wari lemen na duro ko to an paba an cara no ngaru nan xeerindi jalli islami nu gadi. Islam a gondi, mu'mina a gondi, komo siraxu. Ama kiɲe kullen mu komo siraxu ŋa. Kanna yan i fabanu ku maxa, i yabanu benu ga siwani de. I yabanu benu ga kara mu'mina ku kamma. Silama ku ngi maxa i da ga kara. Hari silama ku ma fore siri. I dan kullen mu'minu sababu da yampi menu maxa. Anna yampa i habanu benu ga siro dinandi nan kara dinandi. Junubunu be yan ni yampa. Wa azwajihim. Adi yaxi yaxu. Yaxi yaxu, adi boncongu. Iti ke su ille de katta, wa man salaha. Wa man salaha min azwajihim. Wa man salaha min zurriyatihim. I yaxi yaxu benu gana toxo dinandi, mi ga karadi. Mumini ɲani ay kinay, yaxare ke mene mumini ɲa. Xa Allah batum da addu a komo siraxu. Ama kiɲe kina mumini ke haqqe ŋa. Kamane, anda yampa. Arimmu, silaminu ɲani, muminu ɲani. Ximi haba ba. I haba mumina ko keda. Allah. Wa ɲaga nan na ɲampire i ga manke ti hobe i ga n xawara gene ti junubu no benu. Anni yampa. Innaka antal azizul hakim. An ke ŋa Allah ɲani rani ana ŋa ɲani kitun ci su gemun ninna. Wa qihim sayyi'at. Anni kiti hibru ŋa. Wa man taqi sayyi'at. Sere be gana tange hibru ŋa ken kota qiyama ɲangan kataw. An ga da sere be kisi qiyama ɲangan kata ŋa an pinna kama ŋa de. Wa qad rahimta. An pinna kama ŋa, ya Rabbi, Yalla, Allah ga an pinno yi. Zalika huwal fawzul azim. Ken ɲa ni takke ŋa, takke be gore ŋa ni, kamane ŋa yampa maxa bane, alhamdulillah, an da takke gore kita. Allah ga ɲampando maxa. Innal ladhina kafaru. Soro benu ga kafira ko. Yunadawna lamaqtullah. I ga kunga ngunu nanti Allah kutidu ŋa xayi. Akbar min maqtikum. Ken ɲa n xora xayi menu kutidu ŋa xayi menu di koyi. Wori kahirinu ŋa na men jahannama noxon di. Fallan ko do kadan ko. I men no kuti me di jahannaba. Na la ɲin tu pamay. I na me ka. I na me bonondi. I na me langa. An kuta ɲimmeri, an kuti an kanan kendi, an kuta an ballan kendi. An do men wani hembe an kuta suda, suga kuta ne ko kundunga. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ke ga kuta, Allah kuti dunga kadi ken ɲa n xora. I duna i ɲi tongun ko nan dangane, an na kompo, an na gaja, an na logondi, an na kayindi, konta bakadi. Ken ŋa la kute kaccu ŋa ne ro na ŋa laxara. Xa ɲi xa wa na yigo ra xora ku ɲa dabarini. Amma xa ra xa yi xa ga konto ken ŋa Alla kuta xadi. Xa ɲi Alla kammu ɲa wure duna de, xa na ɲi ye ɲa kamma. Xa bire na ne manga. A di xa lelle ti kubenu ga ra ko xa ti gare ɲa ni tonŋu fe. Xa di gaja, xa di loxo, xa di yigonun kari. Xa ɲi ke ɲi go xoro ku koyini Alla jonkani. Ke yani kabanen ga kutini. Xa na ti xantar ro يدعون إلى الإيمان. Bire be ɲa xa xilli katta mu'minaxu ŋa duna di. An da bara ma ti katta silamaxu ŋa de. تدعون إلى الإيمان. Mu'minaxu ke ni problème ŋo faren su ri xirindi katta mu'minaxu ɲi. An ga na mu'minaxu wa ni, ken bire wo nan kini silami. Golle ke su sarti ɲa ni silamaxu. Golle ke su sarti dina ke noxon ŋa. A su sarti ni, i ga na tanda, شروط الصلاة, a na wutu mani الإسلام. شروط الحج، الإسلام. شروط الصوم، الإسلام. Golle, Alla mbatte golle su a sartinun ni, mpana na wutu mani ya الإسلام. Silami ɲa na dabari de. A na konti Alla mbatte. An ɲa na silami ŋa kambire, an ga soxo Alla ntin. Diga. I ɲi i na xa xiri duna di katta limani gankaxu ŋa tawhida na xo kebe yonkinu ŋa baray. Kubenu i me di tengen xoxono salle ŋa i baray. Kubenu ga salle ji ŋutu i baray. Kubenu ga sumunu i baray. An xo ga golle su dabari tawhidi ŋa ntano fu. Na hasunday. I ɲa xa xilli katta tawhida dina xu ŋa. وتكفرون. Xa kahira xuno xa ma dunge xa baray. قالوا ربنا أمتنا اثنتين. Jahannaba lemmun ni misinka xannen ni ke yi. Gama négociation muruna Alla yi. I do kama. An do Kristanu hilli. Woro ɲi hura ko. أمتنا اثنتين. O bire duna di, o ri kara kalle ɲa hilloy. An paxa do birandi birewu hilli, wori duna bire ndangi, o kuda simma fin kempene ke ɲa yi. An paxa hillo birandi ni xadi. فاعترفنا بذنوبنا. Aywa, i na ti Alla, o sigay. O sigo junubunu ŋa, o dan kuta, o ɲanda komo bure, Alla, o sigay. O xiri an dangani. فهل إلى خروج من سبيل. Allahu akbar. I ma yampaye tiri do wori wati do tu yampaye ntani. Solution baane ya su da ke ɲa wari. Na li ho mungu ɲa ho ay duna di yere, a ga nta wuti duna di ga he. Ke ŋa ni limanu ŋa tawhidi ŋa. I na ti kamane. Yari kille wa kata bakke ŋa ba. Moye way nan bogu ba. Na ɲille kata duna. Alla wo degene duna di ba. Na wuccinne kino ya no hayi. O ga ɲaana nda kuma siwo. Est-ce que moye ŋa yi? هل إلى خروج من سبيل. Yali kille wa kata bakke ŋa na daga duna. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده. Anda wara Alla ga da jabun de honni. Alla subhanahu wa ta'ala di xadan ke. Xa ga da ke be tirindi xadan ke. Na ɲille kata duna. Moyen ta ke ŋa de. A sababu ŋa ni ho be i fa ko na xadan. إذا دعي الله وحده. An wori xa ɲi dunan di taxana ŋa. Inda Alla baane xiri nan to na hinto ko Alla baane tawhidan na ko xabara. Xa kafira. Amadu. Ti Alla ni tonŋu ɲa xa. Alla mbi ni tonŋu ɲa ko su Alla su xa. Xa ke halle ho gari na su gari a su kahiri ke. A ɲi ga na Alla baane hin ko duna di nan ti tawhidi. Alla baane koti. Xa kafira ko de, xa ma duga ke ŋa. Na. وإن يشرك به. Xa hillandi ŋa na kahu Alla, i ga na hilla kappin killulli di. تؤمنوا. A xa na toxondi. Ko ali halan bay Alla daro ka to kitte ŋa koyi. An ga di tawhidan da o ko mara ba. Dina gumun ban. Xa hoho tawhidi dunke ga he, kumbara, i nta tawhidi. Nanti Alla baane, wona hinti toxo Alla baane xalle xalle ŋa. Ho ganta gemme Alla mpindi Qur'ana gama ho denge sunna ma denge wona wara. Ho ga hedi tawhidi dunke kunna bare, ka fara ton. Xa an ga na Alla tananke ko, an ga ra sahari ndambe tanasu ko, mecce ndambe tanasu killi gumesu. A xa ni dungene ke ŋa koy. Xa dungene ke ŋa. Ke ŋa na ɲi ga he, debu benu ga ni islamin debu ɲa, kanu benu ga ni islamin kanu ɲa, taxu benu ga ni islamin taxu ɲa. Est-ce que hilla kapanan xa wari ni commerce a koyno a ga xo bene? Nta xa ba. Kahirin nari, hayi nda na nari islamin deben. Te hunna saxudo mera kaya. Ken ba inda nan xa ba kila kita islamin deben. Hayi gana ni kahirin. An xawa nda ka kahirin de muɲana kiliyanun kita. Ke ga silamin de be ya kiliyan kontono ade. Ana gol, a gollini a gara kiliya be kita kiyende a ranta su sarawene. Ana bita hilla de a gari ti koye ya na ko filli ɲa kaso. Kiliyan buguno. Silamin de be ni. Mushriku. Kafirnu. Unta xawa kiliyan kita silamin kunda. Yo, mani da ken sababu ga kiliyan kita. Wara Alla bana ko kebe ga kori ni xanta monda. Ka hillandin nan kahu Alla. Xa dumante ga ten. Donc, mushrikunu na dawlan kita bane, ina kiliyanun kita bane, ina hasandanun kita na bane. Est-ce que kunnan xawa jatigira kita de beni? Kunnan xawa jatigiran kito maxa. Sere be ga ri kahiri ɲa ni mushriku ɲa na, a ga kahiri ngolli, a mushriku ngolli ɲa. Aya n xanke ŋa maniya, dina gume na ŋa ba. Surtout mangara de ma kiliyanu ŋa, na kompe turan kinayi. Yo, Alla da kiya ko de. Alla bana ko xa ballaya. Hontana gana koni Alla bana ko ŋa xa dugante kay. Illa kapen. Alla dangen ken palle kutene illa kapen. فالحكم لله. Aywa, kiten xa ken Alla bane a da de, anta do sere da, xa ga da hobe ko killen kay, na ɲille kata tuna ken jiri. العلي الكبير. Alla be ga ni kalla gonta xore ŋa, ya ni tunka dare. Na. هو الذي يريكم آياته. Allah subhanahu wa ta'ala ya ni tunka ŋa, a gi kay hinta hinun ko ina kay kunna ɲa tagu mance ina Alla ko ya xa hakkile ŋa. وينزل لكم من السماء رزقا. Awo wori jaga ɲankandini na girinde xa dangani kammundi. وما يتذكر إلا من ينيب. Konta simmene nan kawandi ti ke ŋa, إلا من ينيب. Ganta sere be ga dura sagandini. Humenu ga tubini. Yaba. Humenu ga sagane katallay. I ga Alla ɲagana xafariye ŋa. E jaxo kuɲi sanko ɲadi, he jaxo kuɲi kallengan do kuɲi kedi wota kembono jaxa. A kuɲan tubini, kuɲan cagene. Kungano hobe mugu nan ta kabante ɲani, hilla kappe ɲani, bidiya ɲani, ho haramunte ɲani, i ga ɲa kamma. Kuɲan cagene karama i na tubi, i na sage katta Alla. Kabande ŋo jorno kunga de. Na. فادعوا الله مخلصين له الدين. Aywa, Allah subhanahu wa ta'ala wara anda wara ri katta ya, ti xa da Alla xiri. Xa da Alla xiri xa na tana ke xirinde ŋara. فادعوا الله. Xa da Alla xiri xa na batu, a wurene xa da Alla batu, Alla mbatte da'awa duwangen ni Alla mbatte ɲa. Xirinde ni Alla mbatte ɲa. Alla mbatte ɲa gani hohoy. Xa da ɲa Alla bane da xa na dinan xalasinde da. Honta ka hina ide, an ga da ho kay ba kabanen bagati. Aya ba. إن الله أغنى الشركاء. مخلصين له الدين. Dinan xalasindano gani xa yi Alla da. Hari kahirnu ŋa na ken xoni, hari kahirnu ŋa na xoni nan baray. Te xo gu jasan ta xundo le mbura ko kahirnu ŋa na bara ho be oran ta xa siginde. Kahirnu dinan bi, kahirnu na di. O ma duge. A dina bu muhina walla. Bal kahiri bane. Sere bane na kiten de benni. Debe mumande, debe binne sere bane ra wakkitene. Nan bara Alla mpinga nan tantaɲana. A taɲana. Islam a kunna. Lemburen taɲana Islam ya koy. Ay. Baranta bane na ti debe nde Alla mpi a na sigidi nan tantaɲana. Dinan pin xay. A ga warne. Hari ujunu tamme a bita ga kende be. Sere bane ke be ga ti gangara nta ɲaana. Alla xa ga leɲi nan xawa ɲaana. Bal, wajibi ɲaana ɲa. Xa ga na toxono su Alla kutay ɲaani de. Ma ho a ɲo a wa ɲaana. Silamenu ku hayi ta xono na hayi ti wari kari fara. A ke ɲa ga yimme ŋa hira ta bakka jana ɲaana de xa. O na kiɲa Alla yi. O xa billa ga kiɲa Alla yi. Xa ku maxa de waranda bari. Xa ga na Alla yi no. Jalli diina ngari kelle mbura koy. Sere baane ni halan jankuti, Alla nkute debe da na sigi. A ɲaana, hohon tabakani. Sere ranta kabana, hari na ko, nanta kabanteni. A, tuwano ɲimme i na ti lakke maxa kiɲe. Lemburu i na ku, i gana hari wajunde ŋa i na yori, ni a ta, ko ranta ko. Alla diina be ti kundu de. Ayi. Alla xalle killen nan kinaya. Soninko se hara ga baka in kollan na xane ɲa. An ke ŋa na ko nan duguta i nan xannen kutu. An cire daga. Siren ta Alla xalle to kono sere da. A ɲi Alla banan ku ŋa na koni a ga na bare. Hilla ni ŋa na ka halla Alla ganta kebe mulla nan ti ken na ɲaŋi. A ga na dunŋe tayi. Ken ni tagu man tabure. وأقيموا الصلاة. Allah subhanahu wa ta'ala ti, xa da Alla baane xiri, a baane kot. Kam maxa hilla dikka hay mukhlisina, xa na xa batiyen xalasindi na senundi Alla da ɲaxamin maradi, maxaradi. Alla kebe gani rafi' darajat, daraja dungu dundana. A nan daraja setundini de. Sere nta daraja setundini. Kanu yimme. An ke nda maxa ke daraja bucunu benu ga ŋa, o yeri ya, an ga na hade moxo yogo di, maxa i xalle la ga ŋa. Njalli gala sigira be kina ŋa i na raga ŋa an daraja na yanqa. A daraja ɲani maxa. Dala na kahir nu ɲa maxa. Hadamaren mu maxa. Dayri daraja, daraja mbiro nu ɲimme no kuma. Nga mulla na daraja kita. Yaxare dagi tigata. Igo an ke nta mulla na daraja ɲa kita. A xaram bonu ŋono. Daga i na daraja ɲi tengina. Rafi' darajat. Daraja dungu tundana. Lare si tunkan na ya. Aya honi arsuma. A nan darajan setundini. A wi i wahayu ɲankandini yulqi. Awa waranden do sedinde ɲana wahayan na ŋa siren kamma ga sere be munda koy. Gelli kunga hasida ku ti wari nangiri gelli annabillahi Ishaqa. A renme Yaquba, Yaquba lenyugun 12, i ti kunda ŋa ni asbat. Sibutu, Arabin xannen di kisimare ɲa ni. Hafadatu, kisimare ɲa ni. Ke kun xanne ke yirwande ɲa ni, alhamdulillah. Hafadatu, ken ni a lenyugon lemme. Kisimare be ga ni lenyugon lemme. Sibtu, lenyaxaru lemmu, ho yaxaru lemmu, ku ɲa ni kisimaru be ni ku, kun ko da asbat. Woyni, Annabillahi Ishaqa, Annabillahi Yaquba baga ya ni, Yaquba lenyugun 12, Yaquba lenyugu ku 12 keta, annabi ɲimmaxun cu bogu ku ɲa ni. Na ngiri Annabillahi Yaquba. I ho yaxare, i ho yaxare, i ho yo. Nabi ɲimme su ga ri, an na ɲini a ku soxonu ho yaxare lemme. I ho yaxare, ke ɲa ci kan nabi ɲimme ga na hamarini. I wi ho laxu ku 12 di bonconŋu ga noxo su. I wi ho yaxarun payi. I ho yaxare ho, ho nuxunte ɲa ga ni. I wa ke lemme sugini korosinden di, i tuwanu ŋa hayini magan jare, magan xoro i na hayini wa nabi ɲimma ko tagumance walla. A su ɲi funtini ya. Konni asbata fo yaxarin kara. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala, i kun maxa annabi ɲimmaxu ŋa ri, annabi ɲillagare be a su ga ɲi taxunu na dugu. I ga di jamanu ŋa ra na ɲala duna di, kitabu manti be do ga Tawrata ndo Linjil ndo kitabi samanton noxon di, hara gan xawa taxunu debe be yi, ken ga gidu naxa, tamarindi ngira ŋa ni kayta wa kayta. I da Madina muru an na li taxunu. Jalli taxe ga ta. Xa gari ya ga daga buguti holla xetana. Ndawari kaba ko xore. Ken xa wana xaranŋen kino ku idan xa wana wala laxen kino i buru buru buru. Wori tuwana ga daga bugu ken jamso. Wora ga daga bugu ken bolla xey. Onday. Mare no ku ani jalli ke wano do ko ko do. Bon, comme nta ɲaana mairie, anta ɲaana debugume, ke jammu hulane nta ɲaana, liyanu ɲaani, mukunu ɲaani, gawulo ɲaani ke, sakke ɲaani ke, mabe ɲaani ke. Enti ko ando toxo halle, hari dinan pi ke anda bonondi. Xaramanɲin ko langa boxe. Kebe gana o ko tunga ti kita xana de. Aya ndangini de. Wora an ken peti ken jammu, an ken peti ken qabila. Ke xanta dinan pini. Ay, ke tano lew. I ku ka i bara sababu hana, al huda ndo wan nasara, kunda faren ku. Makka Arabu nu kunta tuwa kitabe ma Allah ngira kitabe ma ya qiya khaf na qasa fama. Yan nabi ɲime mari, kitabe mari, kunta tu, kunni kahiri no banu ɲa. Fa amma ahlal kitabi kunda nabi tuwa koy. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Manin tigi gabara i tara ga buguru ken pollaxe. Farimanda ga bugu ken pollaxe, ga bugu ken jammuyi, a ga bugu ken qabila di. O ɲi taxunu na ya dugu me o bara. Unta su kene. Allah subhanahu wa ta'ala di. Di Allah ga ke ni wahayu ɲankandini no kube gallinga da de. من أمره على من يشاء. A wi wahayu ɲankane jalli Allah ɲamare ŋa seren kamma ga mundana yankandi sere be kamma sagon ti kunda. Sagon tan, sagon Allah dangani. من عباده. Jalla ko mo ŋa. لينذر يوم التلاق. Kudo ken sere nari gongonde ɲa gemma lemma kun kota inanti kota ɲogo wari no do Allah wa gemme. A to ranki de hera, a kisi hera na kono dangani. يوم هم بارزون. Kotanu be i kun ga bakka ɲiɲendi wullanu. لا يخفى على الله منهم شيء. Honni min tabu qidi Allah. Asu Allah da Qurayna. لمن الملك اليوم. Allah subhanahu wa ta'ala, hadaman cugara me ɲa, a na ti لمن الملك اليوم. Mare na ko ga dangani lenki, ko ga lenki. Duna konko mbori ga ɲi nanti, nin ke toxoye. Nke debe ke kem. Nin ke a toxo président wun, nin ke a toxo commune maire xunŋa. Na diga men toxo nke a kitten de xa kunnan taxu. Ken ta ɲaana yere. An ta ɲaana koy. I gujam bambana. Allah mbi. Ay. Jama'i kundu a gelle annabi ɲamundo farun kiyendi de. Xa gare ɲaana su kompen kare. A su ti bambuyi. لمن الملك اليوم. Allah na ti xiyaman kota mare ni ko xa leyre. لله الواحد القهار. Serran ta jaabi, ko xa jaabi ni xiyaman birana. Allah yimme na du jaabi, na ti an Allah dangani, Allah ke be gani marana ŋa, Allah ke be gani xatamandana, a ra ga su dangani, fo ho ganta kaɲana. اليوم. Lenki. تجزى كل نفس بما كسبت. Yonkinte su tugane ke be an ga ra golle, an golle su bari ŋa kini. To ɲongen ta lenki Allah ta bakka komey. Na. إن الله سريع الحساب. Allah korosinden ke ni. Na hinu ɲaxe bagandi kamanen maxa. Ken ni wuccinne ay koy. Qiyama wucci dallante ke ni kamanen ga butuwa. Xa ga na hinu bagay yaxendi ken ni wuccinne, wuccinne finu no ɲaxe da bugu jaten. أسرع الحاسبين. أسرع الحاسبين. Ndi wa jate baganda nan cuy. Sere bane na jate bagandi sere bane tin kamma tagi hoju xibare ɲame. Sere bane jate bagande ngan xawa minute ya wutu. Ken miniti tage huncu xibare ɲeme. Ɲeme. A korosinden jeni. وأنذرهم يوم الآزفة. I gongo tintoyen kota. Ha. إذ القلوب لدى الحناجر. Biranbe sondomun ga rini ma maxa gemmun ŋa, xursinden go ɲaana xoti ɲaxendi noxu be xannen ŋa. Qiyama maxa kannu, an mutten da, an farlemun da, an sondomen curini, an tirxo an payi hiccana, xa xa da xu maxa. Qiyaman kannu dangani kazimina butu hakka am pukundana kazimu butte be hanno ko danga mo Allah gadi gamunu tay. Kana gadi man kazama ghaizan. Sere be i da n butundi nan toro Allah wa hitan bottu kana. Anda wara Allah da. Allah nari am butu mara yawmal qiyama wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. ما للظالمين من حميم. Anta toranda ronda xana ye xiyama mbira, xana nti maxa da, xana no ngi maxa yere. Dunadi, ya sanda nanga be, e défenseur nga be, andi gana gaja, ha sanda na ngiya de. Gelli ya xaga gaja, kabe di, debe be di, hena, hada malli na ɲa jalagi. I da nta tongu kona dangani, i da nta garen kona ya xenga, haran ken dan tongu ke na ɲa jalagini. I na n jalagi, xa gana me xoro, xa nda kiɲa de gumun kara, a ɲa n jalagini. Xa gana kiɲa biro lakunga, xa nda gama palais de justice, a ɲa lupen. Xa Allah subhanahu wa ta'ala bange. Ayi, ana tongu me ɲa hatana. ما للظالمين من حميم ولا صديق. A ti torandana, sere be ga torandiya, kanjonda nan ta da, xanan ta da, xanan ta maxa qiyama, kella ga defana. Kanjonda na xanta baga yu, a kanjonden ko rege. Duna ayo bu kanu ce ngara gene. I ware kari nun ce ngara gene. Hubenu ga, i ga xalisinu kene sere benu i diga me ngara gene. Procureur nu benu i ga ndi i diga me ngara gene. Fa malla bange, ay. Xanan ti ya kebe ragi defana, wala kanjonda nan tano yuta, a kanjonde gara gene. A diga me gara gene kenta hosirno. يعلم خائنة الأعين. Allah wa yaxon jambayi tu koyi. Yaxon ga jambayi be dabarini hayinden di. Xa yaxon ge ubane xa duguta yo koyi. Kena ku yaxo na sere xa kamma qiyama. وما تخفي. Ay, xa yaxon ge muta xa da yogo xibare bonondi. Ho watini wa yogo kono yogo ni kunu yogo ni yaxon tontani. O de ono, o kilen gida duya, an xogone, an gida, an lemme, an ŋaxi, an menjanŋe, an ɲaxe, an kina. Fona ya maxa ga giri terera yi banna gani, a ga ti, a ga lato makay, a ga dai kuyindini lata yi de. Lata yi. Ken ɲa Allah na jahannama xobo. A ga na diwa hobe kinni sere be tanya honi. Seulement ngan conseil ne hibana ida, an ga na hobe kinni a kini ti Allah yi de. Ma kini ti Allah. Ɲame. Ɲa honan kalsin. An ga lawara murna de, an ga na hobe kinni a kini ti Allah, Allah nan duwa. Xa ke do kannin xawa maxillo yi. Ay, a do hoben xawa ɲa na bureni. An ga kame kinni be, an ga wujunu tammi kinni be yi. An xoni an ga ne jiron. An ga ne jiron. An ga ho kinni a kini ti Allah yi de, maxa kini ti soro ku yi de. Tayyib. A conseil ke, a ɲame. A, xa na hoyo gonya pakasi haranga ra ɲa ga nci gindani ta. An nan di nan kuta, an nan ɲa ga ɲilla. An ta ka man kudu. Ra tu ya ba ge mangaw. Allahu subhanahu wa ta'ala, har mare mun ga jambaye be ɲana ti yaxo ŋa. I ya yindi moxo, yaxo karindi moxo, ni yaxen tontandi. Kamanen ti watu. An ga mullin ta wono, an pese yaxare go hayinde ŋa. Sere an ta tu, Allah ta tu. An ke ɲaxare an pese yigo, yigo hayinde ŋa koy. Ma ganna sema yigo na yaxare pay bane ke ɲa haramu tani. Yaxare na yigo pati bane suwani yaxen laga. A ko mumini wunda yaghuddu min absarihim. A ko mumini yaxarunda yaghudduna min absarihim. Xango jambay suɲana ti kuy kamanen ti waxalay de. Allah wal seda de. وما تخفي الصدور. Gijimu nga hobe ga moxo ni nga nu be nu ga sondomen noxondi gijimen di. Desio burunu dese siru be nu ga no. Kamane di wa kesu walay. Kamane nga kesu du de. والله يقضي بالحق. Allah ke tini ti tonŋu ɲa yi. والذين يدعون من دونه. I ga ma ku be nu xilli. والذين yere, ku be nu ga xirindini Allah tana. Ya yi mono be nu xilli Allah. لا يقضون بشيء. Kullan ta kitiri ti ho, i ga yi mono ku be nu xilli. I wi xilli tana du tampindi. Seytaane ni barama, ni kollon kara. Xa kullan ta hari bane jesundini. Xa ga ke kamme murnu hombe. Xa ga wori jaxe murnu hombe. Xa ga saha murnu hombe. Xa ga ku be nu xilli. Nan daga gesiya. Nan daga teguwiya. Nan daga ɲaga. A sumuno. Allah subhanahu wa ta'ala ti. I ra nta hari bane ya gen bagandi. لا يقضون بشيء. I ra nta ho gesundini. I ra nta ho ya gen bagandi wara nti maxa i nta tu hinne. Na. إن الله هو السميع البصير. Allah, ani mu kana ke ya toro na komen tu xirindandi. Tage ho ke su walla gilla toro nga su xirindandi. Allahu akbar. Duna tagi honcu su kamundo ɲiɲe, jiganke ndo dogaganke. A su na laxiri sogonu banen di, a na be su xirinde mugu nan jaabi, an jaabaro ken tan putunu kodo, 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 kodo. Allahu akbar. Allah ni tom mukana xoore ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ke ɲa ni ŋa Allah na xoore ŋa, abi komon ceda aya ke ɲa, abi tu. Wona Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Allah gando sondo mo faga tawhidin, Allah gando sabatindi tongun kamma. Xaso ke timme moxo sire, Allah ganda ɲa ŋoda gando junubunun xafari no ko kam poron tonga no ɲar janna taxanu ŋa. No bire kutte sirondi, bi mannillahi wa judihi wa karamihi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 114, Suratu Tawba ga he, a su gilli ta ke yi. Xa ken ma bismillahir rahmanir rahim, 114 man.